ngap yaki jing sang jong ki ngai balai menta yang api Gabriel jelak cem jing kencar ikut yang put taruh kanut Kamut ngam yo Anime de uti babek hatus ngi mentate para marwe ngam ting ngam salia adi harap yang mana kunta medang kan mau ba me bet thong yang hoi keriu kai jai kunta adi davi sakai medang kwa medang mut ngaken the ngam dan bar davi vile yang aku ni ani davi ani davi apa nan keren ya pi ani ani alam Islam Ngam sampai berkat bangadang sumi na hospital ani kat badang wan kisingi kia ngakan mau iba mchua bai me ipapa changa idang em mahon kemensi baladang asa haing trap ibarin ru ngamcudon kono ecing susi ngapam kat bayo mahon kemensi kabah ime ipapa iai mahun mereka mesti ngam cudon kecing sosi tangkan dia dulu bat ngam cudon Henry mentapa ngapun saat tang kiting pikir kibawan kiri masuk si abang keperkat ya ida piru keaikin kata bailan dan tengah hadu kene tang si kentin dulu kemai coba apa naga kada kunungan le enjay bisa kumatne anap yakane ya no nganci ngam sonang suban perkar makan mau coba kiba mencua kibang ile kailang bat udu idafi bat ibadon ru kabai mai ipapa kidang yoy kebah bantua ngipat ala kacong kucing lekai para kena
Nansanya anak mta kamay kali. Malajwat saya mi ban. Namar adan kam kaki. Kam suk kam sim. Kam yo ban ya kenduk iyo. Pat ngaruh alit sum suasa yang. Mentai yang najwat na iyo. Bangakulang bat ngalas my happy lasug ni jenjang ngan long ringkan bat pi iding pen kyang wat laki wan tombol ngan yai ne bat pi shi ju Tuai jing ya ai ngan but ya pi ngan om shipti abadon but pi ai ngin shem bia ondangi poi shabnen Isin ay baban peja umiban. Miban akan doi idafi tang ba nampak di okran ai ngak susah akan jat kura ngakam pi berkadai ai ruem melami senam bat ngalak supar aduh banda poi hayang Balai kumta kalai ame hot me mam yo kran tang skentin ru tang ba an am song tai abanta kam ba jong me Dodo Kublai mama kam lai me ngakan deban ku blai ya me sirta kacing im ka jong ta kilat ngalak tip manga kumna bangan le ta lek na mama Dodo kiki Sisin bau brio Ulak kelah Nadu tenrai te Dai hun sisya Kacing in ondangi poi shabne